Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çok sinirliyim, belli etmemeye çalışıyorum. İşten çıktım ve otoparktayım ve arkama kaç tane araç birden park etmiş, yazı asmama rağmen. Gerçekten çok ayıp. Park yeri bulamıyorsan arabayla gelmeyeceksin ya da erken geleceksin. Park yerini kapacaksın. Size şimdi görüntüyü göstereyim gerçekten. Yani siz olsanız ne yaparsınız? Bir düşünün. Sizce hoş bir durum mu bu? Şu an ben aracın içindeyim. Ve arkamdaki arabalara bakın. Şurada. Böyle bir sürü araba. Şu anda araç sahiplerini aradım. Geldiler ve otopark çok aşağıda. Telefon da çekmiyor. Ta yukarıya kadar çıktım yani. Telefon etmek için. Hastanede de sıkıntı var. Otopark sıkıntısı yani. Çok az yer var. Gerçekten yani hoş olmayan bir durum. İşten çıkıyorum ve bekliyorum yani. Eve gidebilmek için. Araçla gelmeme rağmen bekliyorum. Evet, şu anda çıkıyorlar. Ben de çıkacağım. Bazıları telefonuna da cevap vermiyor. Kapalı falan. Yani çok saçma gerçekten. Siz olsanız ne yaparsınız? Kendinizi benim yerime koyun. Sonunda çıkabildim arkadaşlar yola. Birazcık tabii ki sinirlendim ister istemez. O yüzden size de bir hal hatır soramadım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben eve gidiyorum. Yine saçma sapan bir boş yolda trafik var. Ay, bugün yine yoğundu. Bayağı bir hafta başı olduğu için, pazartesi olduğu için yoğunluk oluyor. Neyse, atlattık. Yani 4'ü çeyrek geçe falan çıktım. 4.30'da anca hareket edebildim. İşte araç sahiplerini ara. Allah'tan ki numaralarını bırakıyorlar. Ama geçenlerde yine olmuştu. Arıyorum, aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor. Yani numaranı bıraktın, niye telefonunu açık bırakmıyorsun, kapatıyorsun? Ondan sonra bölümlerini aradım dahiliden. Kimseye ulaşılamıyor. Kimin aracı olduğunu kimse bilmiyor. Yarım saatten fazla beklemiştim. O daha da kötüydü. Allah'tan bu sefer hemen geldiler. Yani bir de otoparkta -3'te falan park ettiğim yer. Orada telefon da çekmiyor. Tekrar yukarıya çık yürüyerek. Ondan sonra tekrar ara, gelmelerini bekle falan. Gerçekten bir de 3-4 araç birden arkanızda olunca, hani bir tane olsa en azından bir kişi ararsınız. Ama 3-4 araç olunca hepsini birden aramak zorunda kalıyorsunuz. Bir de hangisi gelecek önce? Ondan sonra telefona cevap verecek mi? O sıkıntı da var. Neyse, inşallah bu sorun çözülür. Pek çözüleceğini sanmıyorum ama yani park yeri şöyle çok büyük olsa o zaman hiçbir sıkıntı olmayacak. Aslında büyük de işte yine de yetersiz yani. Bir tane var. Kapalı otopark. Başka yok. O yüzden de böyle herkes birbirinin arkasına park etmek zorunda kalıyor. İnşallah bu sorunumuz da çözülür. Şimdi eve gidiyorum. Mehmet evde bugün. Ben de yarın da işe gideceğim. Sonra evdeyim hafta başına kadar. Annem de bizde. Ömer Yusuf'a bakıyor. Mehmet tek başına şu anda bakamıyor tam. O yüzden beraberler. Babam da gelecek akşama. Bakalım. Eve gidelim. Ömer Yusuf'a kavuşayım birazcık. Sinirim geçsin en azından. Evde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Yemek yapıyoruz annemle. Şimdi böyle soğanları doğramış. Şu biraz tam doğranmamış. Şöyle böleyim. Bunları kavuracağız şimdi. Sonra ne yapacağız? Patlıcan koyacağız. Patates soyuyor annem. Bir de etimiz vardı biraz. Biber falan. Böyle sote gibi yapacağız. Güveç gibi.
Önce bunları kavuralım. Başka neyimiz vardı? Pilavımız vardı mı, az bir şey? Başka? Bir şey gerek yok herhalde. Ha, biber kızartması var. Evet, şöyle tutayım. Önce bunları bir kavuralım. Bazıları tam bölünmemiş. Çorba falan da yapsak mı ki? Yapmayalım mı? Peki. Sulu yemek olacak mı? Ha, sulu yemek olacakmış arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi diğer malzemelerimizi de hazırlayıp ekleyelim. Evet, Ömer Yusuf oyuncaklarıyla oynuyor. Değil mi annem? Ne oldu anneciğim? Biz yemeğimizi yedik. Şimdi de Ömer Yusuf'la oynuyoruz. Patilerine bakın, patilerine. Ömer Yusuf'un patileri. Ne oldu anne? Evet, Ömer Yusuf sinirleniyor yine. Her zamanki gibi. Durmuyor. Birazdan da meyve yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bu arada ben bugün çok üşüdüm, yani bayağı bir üşüme geldi. O yüzden hırka giydim evin içerisinde. Gerçekten havalar bayağı bir soğudu artık. Tam da kış geldi diyebiliriz artık. Bayağı yağışlı zaten. Kar geliyormuş, hatta bu hafta çarşamba gününden itibaren kar bekleniyor. Bakalım ne olacak artık. Dikkatli olmamız lazım tabii ki. Özellikle araçları olanlar arabalarına kar lastiği, işte kışlık lastik ne deniyorsa onu mutlaka taktırın. Yoksa gerçekten gizli buzlanma falan, o tarz şeylerde çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Özellikle karlı havada, yağışlı havada arabanın kaymaması için ve can güvenliğimiz için gerçekten bu şart. Çok hız yapmayalım yağışlı havalarda. Buzlanma olduğu zaman yavaş yavaş, yani 5 dakikada olsa geç gidelim yeter ki, ama sağ salim gidelim. Önemli olan bu. Bugün arkadaşlar işte yemeklerimizi yaptık, ettik, yedik. Zaten az kısa bir yemek anı çektim size. Çok fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. İşten geldim çünkü. Lütfen kusuruma bakmayın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sıkılmadan izlemişsinizdir.
Eğer beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.